tu mengkarapa batu rupanna to tanete. Tiumba batu rupanna to Landi, mengkarapa batu rupanna to Rombe. Tonta mellao ri bambata, tonta losson pessulunanta. Naluangki' kada rapa' sola tengko situru'. Anta tontong sipamatua induk sipabannu karurungan. Tiromi, tiromi lako tungka pata'pai mata te to ma'lekkoan titting to ma'battangan karambau. Tibakkok unnola lalan. Kukua inang senga' ia tekkana rara', inang laen ia tekkana gayang. Makalitik batu naola, sumarambun kassi' nalese. Apa belanna naluangki' kada rapa' sola tengko situru' anta rampo ma'ura, ma'rasa-rasa rambo sisesa-sasean. To naluangki' kada rapa' sola tengko situru'. Kukua lendu'miki' duka tama te balaran ampa', unnisungmiki' duka tama te rantean puyung tang sala suka'. Kukua limbong kalua'miki' duka tama te balaran ampa', tasik bone-bonemiki' duka tama te rantean puyung tang sala suka'. Anta dampi do melolong lindo tali'lik batu dikedeta, tapasundunmika duka lalolongna, tapendekmi duka langngan mendaoanna tu kamarintinanta angge mairi'. Kukua inang senga' ia torrona gayang, inang laen ia torrona rara'. Tando musik tanda masiang ke denni masak ulunta tiku ramban beluakta, susi te allo totemo te kulla' tapemarassan. To manarang sura' bulan urroto-roto bintoen. Inang bayu selle'na kundai sakkalamma'na. Te aluk tatiro lako ada' nata'pai matanta. Sama kayak ini, ya. Tang tatiro rika lako, tang ta'pa rika duka matanta te mai miula rara'na, te mai renden bulawanna. Te mai ampo bati'na rampomo dikka' sisaladan, te mai soronganna sepu' sirande maya-mayamo te matadoan pelo. Kukua soronganna sepu' adangna lembang, tadoan sappa basse to dolo pelambaran bolo sikamali'. To nasorong sisola petaa mammi' sola lindo mabalele dio rakka' sitadoan. Tapelo'mika duka sondana mali', tapangngamika sondana boyo. Apa nakuanna dikka' inde mai to ma'rapu tallang, natuleranna inde mai to ma'kaponan ao', nakua ke dengki duka nasala te mai soronganna sepu', paka-pakanna te mai tadoan pelo. Inang la susimo dikka' to ke nalandiki dosso nalangkang tu. Malemo dikka' natampean nene' nabokoran mendadian. Kukua tang tatiro rika dikka', tang ta'pa rika duka matanta, pa'demo dikka' indo' te tatiro nene', tang nabasamo matanta. Tallung taummo malena. Ma'lo sanganna duka kita siki lamai te tondok tumba. Duka tau tabuang bondo tadi betangana lalan tapatamai pangala tama. Pindah ke situ, pindah, pindah, pindah. Anna lolong tama te tondok, anna tu'tun inde te banua. Anna dipatama kuringgallang te rao busso bulawan. Anna disumpun ma'lana-lana, na re'de luppa-luppana ma'kambura susi dadi tedong. Anna dipatama kalena, dipalolong tama ra'ta na masakke ra'ta marudindin penaanta. Kukua labe kata belomo messiman penanomo rokko sulengka rara'ta, angku sa'bu rara' pete sanga kaboro'ta, angku gente'ri te bulawan pile mai pa'gantiananta. Iamotu rombonganna keluarga almarhum Ambe' Tumba. Rombonganna keluarga almarhum Ambe' Tumba. Lan mai Batutu rampo ma'kakki assulu'. Iato la den patarru' kamarindinganna la mentama lantang nomoro 4 salako 27. Rombonganna keluarga, rombonganna keluarga Ka'la. Batutu rampo mempatu lako Pandala. Rombonganna keluarga almarhum Ambe' Kartini. Rombonganna keluarga almarhum Ambe' Kartini lan mai Batutu rampo mempatu lako Indo' Silan, na sitiro Indo' Silan. Rombonganna Papa Ala. Rombonganna Papa Ala ba'tu Pagonggang. Lo' mai Bangunan rampo ma'kakki assulu' la mentama lantang nomoro 4 salako 27. Rombonganna Mama Aldi. Rombonganna Mama Aldi lo' mai Bangunan rampo mempatu lako Mama Naera, na sitiro Mama Nahera. Rombonganna Papa Bika. Rombonganna Papa Bika. Lan mai pangalluan, rampo ma'kakki assoro', la mentama lantang nomoro 427. Rombonganna keluarga almarhum Papa Nona. Rombonganna keluarga almarhum Papa Nona, dami Langsa', rampo mempatu lako to balu, nasitiro anak to mate. Rombonganna keluarga Nenek Garnis. Rombonganna keluarga Nenek Garnis sambali' mai Langdi. Rampo ma'kakki assoro', la mentama lantang nomoro 427. Rombonganna keluarga Ambe' Kabo. Rombonganna keluarga Ambe' Kabo, ba'tu Nene' Lia. Inde Kalo, rampo mempatu lako anak to mate. Rombonganna Ambe' Rerung. Rombonganna Ambe' Rerung la memappa'. Rampo mempatu lako indo'na Silan, la mentama lantangna indo'na Silan. Rombonganna Kongle, rombonganna Kongle dio mai Merauke, rampo mempatu lako anak to mate, la mentama lantangna anak to mate. Rombonganna Nene' Elang, rombonganna Nene' Elang, dao mai Maroang, rampo ma'kakki assoro', la mentama lantang nomoro 427. Rombonganna Indo' Ribon, rombonganna Indo' Ribon, dao mai Kararo, rampo mempatu lako ambe'na Rizky, la mentama lantang ambe'na Rizky. Rombonganna Indo' Ribon, rombonganna Indo' Ribon dao mai Kararo, rampo mempatu lako ambe' Noval, la mentama lantangna ambe'na Noval. Rombonganna Mama Galang, rombonganna Mama Galang, Lo' Bena, rampo mempatu lako ambe' Noval, la mentama lantangna ambe'na Noval. Rombonganna Mama Irking, Arking. Rombonganna Mama Arking, dio mai Samarinda, Kalimantan Timur, rampo mempatu lako ambe'na Noval. Rombonganna Papa Rizky, rombonganna Papa Rizky dio mai Balikpapan, rampo mempatu lako ambe' Noval. Rombonganna keluarga Nene' Rianto. Rombonganna Nene'na Rianto la mai Sandangan, rampo mempatu lako Papa Rianto, la mentama lantangna Papana Rianto. Rombonganna Ambe' Maning, rombonganna Ambe' Maning dao mai Danete, rampo mempatu lako Mama Hera, la mentama lantangna Mamana Hera. Rombonganna keluarga Nene' Sambine, rombonganna keluarga Nene' Sambine, sambali' Merombe, rampo ma'kakki assoro', la mentama lantang nomoro 426. Rombonganna Ambe' Tangipada. Rombonganna Ambe' Tangipada sambali' mai Piaun, rampo mempatu lako Nene' Era, la mentama lantangna Nene'na Era. Rombonganna Maria ba'tu Indo' Datu. Rombonganna Maria ba'tu Indo'na Datu, dao mai Langsa', rampo ma'kakki assoro', la mentama lantang nomoro 427. Rombonganna Papa Arwin, rombonganna Papa Arwin dao mai Langsa', rampo mempatu lako to balu, iato nempatarru' kamarintinanna nasitiro anak to mate. Rombonganna Basuki, ma'karolokanna Pulau. Kukua tabe' lako tu tongkonan lantang karampoan. Kukua inde narika memmase lako tondon to batangta, belanna umbai na ampo tu kupadolo anna nene'. Tapatuhi tu protokol kesehatan dan di batuan ke bisa tapake, ta harus tapake. Iya. Kebetulan ini na isambai, na saya polisi. Bahwa sampaikan di semua tapatuhi tu protokol kesehatan. Apalagi te, budak tu teman bilang ta saya. Iya. Sakka' lokko mai dao, lo tappa rakai na dengan dio, maleo rakai suamu dio bola, oh, sililan nasang itu bang. Iya. Tiromi, tiromi lako tungka pata'tai mata. Te to ma'lekko titting to ma'battangan karambau. Kukua inang mellong ia kinaluangki kada rapa' sola tengko situru', anta tontong sipamatua induk sipabannu karurung. Tibakko kunno lalan. Naluangki kada rapa' sola tengko situru' anta rampo tama te tondok anta tu'tun nindi di banua. Kukua lendu'miki duka tama te balaran nampa unnisungmiki duka tama te rantean tuyu tang sala suka. Kukua limbong kalua'miki duka tama te balaran nampa tasik bone-bonemiki duka tama te rantean tuyu tang sala suka, anta dampi dao mai lolong lindo talli'mi batu dikidita, tapasundunni kalang lolongna tapendekki duka langngan benawanna tu kamarintinanta anggo mai. nakua tang tatirorika tama, tang ta'parika duka matanta, ma'mesa-mesami gayang, ma'kurunganmi bulawan, ma'mesa siarrangmi sisulle sitallakki, do bulan sanglempona sangitta rupa-rupanna. To maluto diong balaran appa', to mabakko diong lettuan tui, to torro salama' dikanna madatu sola kaponganna. Sikkudu guna rissing ma'berak siseno lino. To dinai mai ketana Londo Music tanda masiang ke denni masa kilunta tikuramban beluakta. Susi te allo totemo te kulla' tapemarassan. Kukua dipokaluami kita mate balaran appa', tasik bone-bone kita mate rantian tuyu tang sasukan. Anta dampi tu medolong lindo talipit batu gineta, tapasundumi karunga lalong, tapendek mi rupa megawanna tu kamarintinanta angge mai. Tang tatirorika dikka', tang ta'parika duka matanta te mai ulang rara'na, te mai renden bulawanna. Te mai ampo bati'na dikka' inde indo' sisarak mangin naparitambuk darinding napariba'tang rame soronganna sepu' paka-pakanna te mata dampelo. Inang la susimo dikka' to ke nalandiki dosso nalangkan tumiangna manuk-manuk. Lembe', susimo dikka' urang tumangi' bukkang umparramatanna. Kukua mario-riomo dikka' tondokna, makarorromo dikka' bolana. Malemo dikka' nadampean indo' nabokoran mendadian kutu nene' tang nabasamo matanta. Apa iaraka duka tangalisan tanga ditandai katanta mellau ri kombata tonta losson pecurunanta. Mario-rio bambana ka. Kengki manuk-manuk toda, kengki langkan mentia' laki tirani dikka' pa'dik dio kaleki. Apa nalepo tumba ri toda la dituang tiapa ri datang la ditulak langngan tang la dimananga ia. Kena landiki dosso nalangkan tumiangna manuk-manuk. Kukua dereki kataura nasalayuran ngau bela-belaranna panggala pekayuanna kena papa tilekki kena sanda simisaki. Ada to salah tulak makairing. Tasule. Informasi lako kita mintu' sola nasang upu'na te mai to rampo, umpakasalenne batu ringnginna, te indo' sia nene', kumua iatu ana'ta inde Pong Karadeng sola Rano, khusus napeta'da lako keluarga nakua, ke bisai dandi' ta kumande ma'rikki-rikki. Iyo. Iate te la posara te makan bersama. Dekko memani manguki tengngia tulisanna to mai pos. Minta tolong nai dong Simbawa inde te. Iyo, keputusan keluarga sisola to ma'parenta kumua harus melalui pos. Suster. Kupolepa, tahargai kaleta, tapakasalle kaleta. Ma'kambura susi dadi tedong. Anna dipatama kaleta dipalolong tama ra'tana masakka ra'tana ruminding penaanta. Kukua la mekatabe' o messiman pele lomoro kusuleng karara'tang kusa'bu rara pinde sanga kaporota. Angku genteri kibulawan pi inde mai pa'gandenan. Iamoto rombonganna keluarga Bungombo. Rombonganna keluarga Bungombo, sambali Mepiaun, rampo ma'takke suru', la mentama lan tana nomoro 4 sae lako 27. Rombonganna keluarga Ambe' Kia. Rombonganna keluarga Ambe' Kia, dui Maruang rampo ma'takke suru'. Rombonganna Ambe' Kia, dui Maruang rampo mempatu lako Adri Batu Pelang. Rombonganna Papa'na Fadil. Rombonganna Papa'na Fadil, dami Maruangin, rampo mempatu lako Nene' Ero, Nene' Era. Iato Nene' Patanu kamalimbinanna laluangan alang C. Rombonganna Arnes. Rombonganna Arnes, dami Bengalon, rampo mempatu lako Indo' Maya. Rombonganna Arnes, dami Bengalon, rampo mempatu lako Indo' Alki. Rombonganna Sa'pang. Rombonganna Sa'pang sambali Mepiaun, rampo ma'takke suru' la mentama lan tana nomoro 4 sae lako 27. Rombonganna Mama'na Roi. Rombonganna Mama'na Roi. Rame Mamundu Makale. Rampo mempatu lako Indo'na Silan, la mentama lan tana Indo'na Silan. Rombonganna Indo' Badung. Rombonganna Indo' Badung dami Kalimbua. Rampo ma'takke suru'. Iato lai patanu kamalimbinanna la mentama lan tana nomoro 4 sae lako 27. Rombonganna keluarga Nene' Kia. Rombonganna Nene' Kia dami Lammeong. Rampo ma'takke suru' la mentama lan tana nomoro 4 sae lako 27. Rombonganna keluarga almarhum Indo' Rerung. Rombonganna keluarga almarhum Indo' Rerung dami Kalo. Inde Kalo rampo mempatu lako Nene' Naera. Rombonganna Mama'na Dipa. Rombonganna Mama'na Dipa dami Samarinda. Rampo mempatu lako Nene' Era. Rombonganna Indo' Palino. Rombonganna Indo' Palino. Dami Maruang rampo mempatu lako Nene' Naera. Rombonganna Kamba. Rombonganna Kamba. Dami Karungana rampo mempatu lako Nene' Naera. Rombonganna Tangdiliwan. Rombonganna Tangdiliwan dami Dena rampo ma'takke suru'. Rombonganna Widya. Rombonganna Widya inde Kalo rampo mempatu lako Indo' Langi. Rombonganna Kiding. Rombonganna Kiding dami Dena rampo mempatu lako Tobaru. Rombonganna Ambe' Roe. Rombonganna Ambe' Roe dami Bangunan rampo mempatu lako anak to mate. Rombonganna Ambe' Ati. Rombonganna Ambe' Ati Pa'buaran Kalo, rampo mempatu lako Ambe' Gleris. Rombonganna Indo' Anto. Rombonganna Indo' Anto, dami Pa'buaran Kalo, rampo mempatu lako Indo' Lalani. Rombonganna Indo' Sima. Rombonganna Indo' Sima, dami Bila, rampo mempatu lako Nene' Naera. Rombonganna keluarga Ruku. Rombonganna keluarga Ruku dami Maruang, rampo mempatu lako Indo' Maya. Rombonganna Nene' Andi. Rombonganna Nene' Andi dami Kalimbua, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Bapak Agustinus Padigi. Rombonganna Bapak Agustinus Padigi, anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja. Dami Urangin, rampo mempatu lako Tobalu, iato patanu kamalimbinanna laluangan alang C. Rombonganna Agustinus Padigi. Dami Maruangin, rampo mempatu lako Indo' Silan. Rombonganna Agustinus Padigi. Dami Maruangin, rampo mempatu lako Nene' Eko. Rombonganna Agustinus Padigi, dami Maruangin, rampo mempatu lako Ambe' Sunarti. Rombonganna Indo' Nini, rombonganna Indo' Nini, Lame Batutu, rampo mempatu lako Indo' Silan. Rombonganna Nene' Gilbert. Rombonganna Nene' Gilbert dami Maruangin, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Papa'na Angga. Rombonganna Papa'na Angga dami Maruangin Bokayo, rampo mempatu lako Papa Andika. Rombonganna keluarga almarhum Burara. Rombonganna keluarga almarhum Burara dami Rauk Maruangin, rampo ma'takke suru'. Iato patanu kamalimbinanna laluangan alang C. Rombonganna Ambe' Sirande, rombonganna Ambe' Sirande, lami Ba'taklita, rampo ma'takke suru', la mentama lan tana nomoro 4 sae lako 27. Rombonganna Ambe' Aco Sariku, rombonganna Ambe' Aco Sariku dami Ba'taklita, rampo ma'takke suru', la mentama lan tana nomoro 4 sae lako 27. Rombonganna keluarga Nene' Adi, rombonganna keluarga Nene' Adi, inde Kalo, rampo mempatu lako Ambe' Riki, rombonganna keluarga Nene' Adi, Inde' Kalo, rampo mempatu lako Ambe'na Sunarti, rombonganna keluarga Nene' Adi, Inde' Kalo, rampo mempatu lako Papa'na Andri, rombonganna keluarga Indo' Mariati. Dome Maruang, rampo mempatu lako to balu. Rombonganna Abu, Dome Maruang, rampo mempatu lako Nene' Era. Rombonganna Abu, Dome Maruang, rampo mempatu lako Papa'na Ripsi. Rombonganna Pita, rombonganna Pita Inde' Kalo, rampo mempatu lako anak to mate. Rombonganna Ambe' Pita, rombonganna Ambe' Pita Inde' Kalo, rampo mempatu lako Nene' Pila. Rombonganna Ambe' Pita Inde' Kalo, rampo mempatu lako Ambe'na Sunarti. Rombonganna Papa Kaila, rombonganna Papa Kaila Inde' Kalo, rampo mempatu lako Papa'na Gladys. Rombonganna Papa Pita, rombonganna Papa Pita Inde' Kalo, rampo mempatu lako Nene' Era. Rombonganna keluarga Indo' Sapin, rombonganna keluarga Indo' Sapin Inde' Kalo, rampo mempatu lako Ambe'na Rikki. Rombonganna keluarga Nene' Adi, rombonganna keluarga Nene' Adi Inde' Kalo, rampo mempatu lako Nene' Pila. Rombonganna keluarga Nene' Adi Inde' Kalo, rampo mempatu lako Nene' Gia. Nene' Gia. Rombonganna Ambe' Kalimbuang, rombonganna Ambe' Kalimbuang Inde' Kalo, rampo mempatu lako Ambe'na Andri. Rombonganna Rohani, rombonganna Rohani dio mai Samarinda, rampo mempatu lako Ambe'na Andri. Rombonganna Ambe' Pikri, rombonganna Ambe' Pikri Inde' Kalo, rampo mempatu lako Ambe'na Andri. Rombonganna Ambe' Sipa, rombonganna Ambe' Sipa dio mai Morowali, rampo mempatu lako Ambe'na Andri. Rombonganna Padilla, rombonganna Padilla Inde' Kalo, rampo mempatu lako Ambe'na Andri. Rombonganna Rohani, rombonganna Rohani dio mai Samarinda, rampo mempatu lako Mama Alpia Alpausi. Rombonganna Ambe' Pikri Inde' Kalo, rampo mempatu lako Mama Alpausi. Rombonganna Mama Toding, rombonganna Ambe' Toding, rombonganna Ambe' Toding, Dome Maruang, rampo mempatu lako Ambe' Andri. Rombonganna Nene' Maksi, rombonganna Nene' Maksi, Dome Tongkuang, rampo mempatu lako Ambe' Amri. Rombonganna Ambe' Pikri, rombonganna Ambe' Pikri Inde' Kalo, rampo mempatu lako anak to mate. Rombonganna Garuda PS Inde' Pesula, rampo mempatu lako anak to mate. Rombonganna Ambe' Pikri Inde' Kalo, rampo mempatu lako Alfia. Rombonganna Indo' Nika, rombonganna Indo' Nika, Dome Duraring, rampo mempatu lako Ambe' Andri.